it's a big burden in this situation. It's not the most happy situation when I'm taking the prime minister seat, but I will try to do my best, and I'm hoping that the people of Iceland will see that the new government will increase the stability both in politics and the governance. Og mér finnst líka eðlilegt að á þessu kvöldi leyfi ég honum svolítið að eiga sviðið en næsti forsætisráðherra mjög traustur og góður maður þannig að það er alltaf til óska Íslendingum til hamingju með mann.